L'image, une nouvelle fois objet de toutes les attentions, objet de toutes les critiques. Et pourtant, il y a des mots qui tuent, pour reprendre une formule célèbre. Aujourd'hui, sociologues et linguistes consacrent une partie de leurs travaux à dénoncer le pouvoir des mots. Les citoyens commencent à savoir qu'on peut manipuler les images. Bon, ils ont mis beaucoup de temps, enfin les spécialistes le savent depuis très très longtemps, et les professionnels de l'utilisation des images le savent, enfin ils s'en servent pour la pub, etc. Bon. Alors, ce qui est plus inconscient, parce que le langage a l'air toute la chose la plus naturelle du monde, qui est donnée à tout le monde, ce qui échappe plus à la conscience, c'est le fait que les mots sont foncièrement manipulateurs. Alors, non pas, comme on croit, lorsqu'ils sont utilisés avec des intentions de propagande. On pense tout de suite aux actions de type publicitaire ou de propagande. En réalité, souvent, il suffit de laisser aller le langage pour qu'il agisse. Et les pires... les pires des communicateurs, comme on dit, sont ceux qui laissent le langage tourner à vide. C'est l'expression d'un grand philosophe, Wittgenstein, qui disait le langage pense à notre place quand il tourne à vide. Et très souvent, ce que je reproche, pas seulement aux journalistes, à tous les professionnels de la parole, c'est de laisser les mots tourner à vide. Et alors ça donne des choses terribles. Quand on dit les immigrés, quand on dit les banlieues, quand on dit le voile islamique, quand on dit les partenaires sociaux, etc. Tous ces mots qu'on entend 100 fois par jour sans plus les entendre, sont pleins de philosophie et de politique. Donc moi, je pense qu'il faut élever la vigilance à la fois des professionnels de la parole et aussi des auditeurs. Et mon rêve, ça serait de créer un club de judo contre les mauvais usages du langage, c'est-à-dire des lieux où on éduquerait les gens à se défendre contre les mots. Et à dire celui-là, il me bourre le mou, il me raconte des histoires, et souvent sans le savoir.